Goeiemoarn minsken, we stiene hjir fanmiddei yn Ljouwert en it wie wat tsjuster. Der wie ek in bytsje delslach yn de foarm fan wat reinwetter. En dat hie alles te krijen mei in frij ûnaktive storing dy't oer ús hinne kaam. En dêr hawwe we ek jûn en fannacht in earste instânsje noch mei te meitsjen. We koene natuerlik wol even bykomme, want der stie in aardige stevige wyn. Dy wie krêftich yn it Waadgebiet út it súdwesten. Temperatueren toch noch best wol aardich, 22, 23 de maksimum. Ja, jûn en fannacht dan yn earste ynstânsje noch in pear buikes, mar ik ferwachtsje fannacht toch letter fanút it westen drûch waar en mear opklearrings. En dêrby sakket de temperatuer stadichoan nei sa'n 14, 15 boven lân en 16, 17 oan it wetter. En dêrby de wyn, dy jout sich ek del, dy wurdt swak of matich, miskien noch earst even frij krêftich en dy komt dan út it suden. Moarn begjinne we earst even mei de sinne en we hawwe dan drûch waar. De temperatueren dy komme sa'n bytsje te lizzen om en by de 21 graden, net sa waarm. It hat alles te krijen mei de wyn, dy is matich oant frij krêftich en dy komt út it westen. Ik ferwachtsje wol dat we yn de rin fan de dei ek wer te krijen hawwe mei in pear buien, buikes en miskien ek soms wol even mei in klap tonger. Ja, it wikselfollige waar dat hawwe we dus dan yn ieder gefal wol even by it begjin fan it wykein. Mar Ik haw goed nijs, want de snein is better. We binne ta oan it foarútsjoch. In dei mei mear romte foar de sinne en de temperatueren dy gean ek wer wat omheech. It wurdt in graad of 23 en dêrby hawwe we in swakke tot matige wyn, komt út it westen, draait nei it noarden. En dan hawwe we fanôf takommende wike toch wer de hegere simmertemperatueren wêr't we eigenlik al jier op sitte te wachtsjen. It wurdt moandei 26 graden, dêrby in soad romte foar de sinne en in swakke tot matige wyn dy komt út it noardeasten oant súdeasten. Ek tiisdei dan noch in hegere temperatuer, 28 graden. En sa't it no stiet komme foarlopich noch gjin buien, dus we kinne derfan genietsje mei simmer yn Fryslân en noch in noflike jûn fierder.